أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu. N be diyaamu la bii, bii teneŋo, March karoo a tili 14, on the 14th of March 2022. Bii lundi le 14 mars 2022. Ali niŋ ali baadimmaa lem, Baitullah Almarus a Jamaat Babil Masaru. Assalamu alaikum. Foloo foloo, janniŋ n be diyaamu la, saani meŋ tereŋ APRC Non-Alliance under the leadership of Binta Sanyang, they are organizing a fundraising dance. I be a ke la on the 19th, wo le Saturday coming next. I ye a moyi? On the 19th. Telephone. I be a ke la on the 19th. I be a ke la wo le la. So i be a ke la minto Sukuta Cinema Hall. Bari i ko i be ɲiŋ buuɲaa sindi la His Excellency Sir Professor Alhaji Yaya AJJ Jammeh, Honorable Mama Kandeh, GDC leader, aniŋ Honorable Yaya Tamba, APRC interim party leader, Awa Sanyang Finland ka a fo ti ka fo n faŋo la moo le mu wo ti. Ablaye Kandeh, Baobab, Lamin Tamba, UK, Abibu Seka, executive, Abdou Jaaju, Jerendin Sanyang, Bakar Saibo Sani, Almami Suware, US, Fatou Sonko Sere Dima, Fatou Baji Sere Dima, aniŋ Lamin Jammeh, UK, EU branch, Fode Chor, UK chapter, aniŋ former speaker Ablaye Bojang. I ko wolu bee la buuɲaa bi jee. They are inviting also Honorable, they are inviting also Baitulai, nte faŋo, Jammeh Jilanko, Jiba Kulo, Prof Baji, Oga Sani. They are inviting also General Savage, Almami Jiba, Honorable for MP for Foni Kansala, Maimuna Tamba, wo mu n diŋo le ti, Honorable for Old Yundum constituency, Honorable Pa Dembo Sani, Honorable for Foni Bondali, Honorable Tairu Baji, Kombo East, Honorable Buba Mane, Brikama South, Ami Koli, Foni Berefet, Honorable Bakar BK Koli, Kombo South, Honorable Omar Koli, Latrikunda Sabiji, former Speaker Ablaye Bojang. Aniŋ wo MP toomaalu bee, listo is too, a siyaata baake le. N te a bee kili noo la. So ali be yamfoo la, APRC la, ali baadiŋolu bee le bi jee. I ye moo bee le invite, bee si taa wo ka maabee. I be a ke la Sukuta Hall. Ali bee la buuɲaa bi jee. A te ke la puru a benti de. Niŋ wo bota jee, n be diyaamu la, Sénégalais meŋ ka fayiroo ke, i ka mortar fayi n na Fooɲi, especially Kanilai. Fine. Nte be feŋ wo feŋ safee la, moo wo moo be saabiisoo kono, i muŋ mu Gambia diŋo ti, i ye a safee, i ye a landi. Niŋ a diyaata i ye, i ye a safee, i ye a landi. Haa. N na kumoo mu sulubuwo le ti de. Haa. N maŋ feŋ wo feŋ je, n ŋa Gambia le je. Bari Sénégalais ka loo lafaa. Atolu maŋ lafaa loŋ, nte ŋa lafaa loŋ ne. Wo ka bo Kanilai jee fo ka naa Bignona. Saatee ti, dulaa ti jee, nte maŋ daameŋ to loŋ. Wo siloolu. I ka taa nuŋ jee, a maŋ ke bii ti. Wo duŋ faŋ maŋ join army. I was going down there. I ye a moyi? Bari n be kumoo meŋ fo la ali ye, puru ali si a safee, ali ye a landi. Sénégalais ka ɲiŋ fayiroo meŋ ke naŋ, i buka loo, a professional army buka loo wandi banku kaŋ ka fayiroo ke a sovereignty state. Wala niŋ i ko Senegal niŋ Gambia bee mu banku kiliŋ ne ti, baataroolu le ka wo fo. Bari Gambia Senegal wolu te soŋ na wo kumoo la. Bari Senegal la intentionoo meŋ ti, puru Yaya Jammeh la buŋo meŋ be Kanilai, i be a tiɲaa la ɲaameŋ. Aduŋ Adama Barrow ye kuu loŋ jee le. Parce que ŋa a la press release moyi ko Senegal sojaroo te loo la Gambia kono rebelolu fayi. Hani faŋ a diyaata ite ye, wo te ke noo la at the first place. Parce que moo maŋ duŋ soojariyaa la, i ye i kali Adama Barrow, i ye i kali i la bankoo le. And because puru ŋa jee fo ali ye, ali ye a loŋ. Standing orders of the state. State maŋ ke a taa ti. I ye a govern ne based on lies ka lead. Parce que moolu ye kaloo le ke ko n be n na bankoo kanta la. A maŋ fo ko i be Adama le kanta la. People fail to understand the oath. Kaloo mu meŋ ne ti. Soojaroo bee te ke la baataroo ti. Aduŋ n ka kumoo meŋ fo, if you don't careful, ɲiŋ Fooɲi, i be i la mansayaa baŋ na le. Because i ye tooɲandiroo ke, i maŋ naa horoma. Yaya Jammeh ye bankoo taa le, Bara Jali kiliŋ nene maŋ toora. Puru n se wo fo i ye. Fooɲi le seneyaata ti, wo le seneyaata i bota meŋ bala. Niŋ i ye a je bii i be juuɲaa siidi la Banjul, ali taa koolaa Fooɲi. The first region in the Gambia is Fooɲi. There's no other region except Fooɲi dammaa ne bi jee pet Gambia. When Gambia was birthed in 10th century. Feŋ kaŋ wo kaŋ buka fo, Joolaa kaŋo dammaa. N se wo fo i ye. When people try to imagination, because of muŋ ne, Joolaa lafita luntaŋo la. I ka luntaŋo bula, i ka luntaŋo melondi le fo a ka lanna tamboo ke. A maŋ soto sii to niŋ a maŋ ke Joolaa ti. So meŋ ye a loŋ ko i maŋ i la histoire loŋ, wo le ka i sisoo koŋ ka a fo Joolaa mu luntaŋo ti. Niŋ i ye a juubee baatara diŋo, meŋ ye a loŋ ko a maŋ seneyaa, wo diŋo le. Sii ti jee meŋ ye ntolu jiyaa Gambia bankoo kaŋ. Wo kewo faŋo, wo alifaa faŋo te Gambia, fo a be laariŋ n be sisoo kaŋ, who will challenge me upon that? I ye a faamu? Naa laal le. Bari baataroo mu baataroo ti, wo baataroo a buka kuwolu nooma kete kete, because niŋ i ye a je hani koridaa sabalaa, banku sabalaa i ye a korosi. A maŋ a loŋ ne. Parce que niŋ i faamaa mu alifaa kendoo ti, a ɲanta ka a fo i ye, a taa meŋ ti. Parce que saayaa buka sara. Bari i lafita nuŋ puru Kanilai boŋ. Yaya Jammeh la koridaa si a tiɲaa. That was their intention. Even political impasse wo happen there. N be kuma kiliŋ fo la ali ye. Kanilai mu cosaani saatee le ti at the first place. Jejo Jammeh wo le ye a loo. Jawara la first election in 1972 as president-elect, ka ke president ti in 1972. A nene maŋ départ ka taa saatee to. A ye barakoo foloo le ɲiniŋ Kanilai. A wulita a taata Jejo Jammeh waliŋ. Wolu ka bulu katoo le ke. Bari cosaanoo le be a bulu. A taata jee ka a waliŋ when Yaya Jammeh was in primary one. A ko a ye naata ka i kontoŋ. Wo tumoo siloo maŋ ke teŋ de. Jawara ye a la, President Jammeh ye a la, n ka a diyaamu hakkilimaalu le. Baatara jamaa le ko i ka wo saatewo kele, bii i be halakoo kono. N ko n ka meŋ fo moolu ye de, moo ye i daŋ Ala yaa, a ye i daŋ ne. Saatee niŋ i futata saatee to, saatee ruwaanoo le ye ɲoo daŋ ne. Moolu maŋ wo le faamu. I ye a loŋ i la ɲiŋ baatara seetaani mooroolu, wolu buka cisiroo ke. I ye a fo, hee, bari to mu ɲiŋ, hee, bari to sa, taa kaanoo bii naa niŋ ŋaati. I ka hadamadiŋ maluudoo le juubee. Daafeŋo doo bi jee, ruwaanoo doo bi jee, niŋ wo loota moo ye, meŋ ye a falloo, wo buka wo maa. Parce que niŋ a maa, a be tu la le. Ala wo tunkandi a banta. Niŋ i ko, wo mu Ala le ti. Kiiloo ɲiŋ kari fo tiliŋ pet. Niŋ moo ye tobe ɲiŋ na, hani niŋ moo ye lasararoo loŋ fo maa fi samawaati duuma le, niŋ a ye coka sabita alaakira. Duniyaa mu kacaa le ti. Bari wo saatewo ɲiŋ ceebaa ɲiŋ Jeejewo Jammeh, a ye ɲiŋ saatewo loo Ala too la, Kanilai. I ye a loŋ baataroo buka kumoo loŋ. Muŋ ne be a laa soto? Laa. Laay. Wo mu muŋ ne ti? Ala nte baŋ? Bari Kuraanoo, baataroo buka a la kumakaŋo moyi. N ka naa jele de, puru ali ye a faamu. Hey, nte na diyaamoo, niŋ a diyaata i ye, i ye i lamoyi a la, kana diyaamu, i be a sii la le, i ye a fo ko Baytilaa nene ye ɲiŋ fo le. So service manoo, m be meŋ fo la, a government come, a government go, a government ye naa. But still remain as a serviceman. Police force will never be changed. Ko Ba Taro Mai Fatty, a ko Gambia Police Force be wutiriŋ ne, Gambia Police Service. Bari a taata le, a maŋ taa, a maŋ baraka le. Niŋ i ye a je SIS maŋ ke a ti, ate le ye a sanse. Because a ye a sanse niŋ ŋaniyaa sunkandiŋo niŋ haasidiyaa la. Baraka te a la kuwo to. Niŋ i maŋ bo alifaa barakanteŋo fee, i la kuu buka baraka. Niŋ i maŋ a je moolu maŋ sila SIS, a barakoo bee le banta. Bari Jawara, kabiriŋ first presidential election that was held in the Gambia, that was in 1972. President Jawara was elected as president-elect. After a la swearing ceremony, a la trip foloo a taata Kanilai in 1972. Wo luŋo ntolu be primary school. A taata ka Jeejo Jammeh je. Ka a kontoŋ, ka a jayi, a ye dokoo dii a la. I maŋ a juubee Jawara, when he is launching a la bukoo a ye meŋ safee, during a la time before he became a president, aniŋ after, kabiriŋ a be mansayaa la fanaŋ, kabiriŋ after mansayaa a ye foɲo, a ye bukoo le safee. Kabiriŋ a be a launch la, ali i la diyaamoolu moyi. President Jawara ye meŋ fo, ali Yaya Jammeh meŋ diyaamu. N ka diyaamu hakkilimaalu le. M buka diyaamu Ba Taro le. Jawara ko a ye ko, a ko a ye, nte President Jawara, n taata Kanilai ka Jeejo Jammeh kontoŋ a la dookuu kendoo la in 1972, when I was elected president-elect. Puru n ka a jayi ka a tentu, a ka dookuwo meŋ ke ka moolu jaara katoo, wo tumoo katoo siyaata. Bii le moo bee keta fenkoo ti, keraŋo ti, bari wo tumoo moolu ka sele baake. Santo kereŋolu siyaata. Moolu. I ye a moyi. Wo tumoo moolu ka naa, i be ɲiŋ naalu kati la, i be tenkuloo kati la. Wo tumoo fanaŋ saasaa maŋ siyaa. Moolu baluuɲaa ɲiiɲaata. Bari kabiriŋ ŋa a kumaasee caa, ɲiŋ Dramé kunna moolu, wolu ye buloo bee le neŋ fo i ye a kutu. Wolu ye a miira ko duniyaa danta jaŋ, aniŋ Fati Kunda kuwolu. Wo doolu bi jee fo i ka i buloolu ciŋ. Kabiriŋ ŋa wo la naŋ ti kendeyaa la. N na baluuɲaa fo ŋa wo sanse. Parce que naa niŋ i ka a miŋ coko dimaa ka a bondi le. Bari bii, hani niŋ i maŋ tuloo tabi, lontaŋ i maŋ a buuɲaa. I ye a je. Fenke naata taa ti. Wo le la Jawara ko a ye ko, I went to Kanilai in 1972. I ye a moyi. N taata ŋa Jeejo Jammeh je. President Jammeh ko, Jeejo Jammeh ye a kumandi, a ko a ye ko saama President Jawara bi naa jaŋ. Kana taa school. A ko ate first he went to school. So kabiriŋ a ye silence o moyi ko president ka naa, i ka students wolu fintindi from the classroom. Mansa wo mansa ye a loŋ ne ate be mansayaa la, m maŋ a fo seetaani la mansayaa de. Bari mansakewo, a ka a loŋ ne ko ate be mansayaa la. Yaya Jammeh kabiriŋ a be Doba, a ka a fo ate mu president le ti. Ali moolu ɲininkaa. They will tell you. A si kuma, wo a tara a ka kuma sala wata. Ɲaam. Ko ate mu president. Dafa, i taata. So kabiriŋ a taata loo Jeejo bala jee. Kabiriŋ Jeejo ye buloo dii a la, President Jawara ye buloo dii Jeejo la, a ye buloo dii Yaya Jammeh la. A ye Kanilai keebaalu kontoŋ, a ye dokoo bondi ka a dii Jeejo la. Wo dokoo ye a landi Jeejo yaa. I ko wo tumoo dindi Yaya waatoo niŋ moo i ko, ali a bula, ɲiŋ dokoo President Jawara le ye a dii Jeejo Jammeh la, ali kana a maa. So a ko a taata classroom o kono, a kafuɲoo ka a fo ite niŋ president ye buloo dii, a ko hani, a ko i ka hani, ite niŋ President Jawara ye buloo dii ɲoo la. A taata muŋ na, a ka wo dokoo meŋ samba, a taata mansayaa le samba jee. Wala a ko President Jawara ye ko, kabiriŋ ite be taa Kanilai, Jeejo Jammeh, kabiriŋ a ye buloo dii, i niŋ dindiŋo meŋ be loo, dindiŋo maŋ tara looriŋ, a ka school uniform, a ka wo dindiŋo nte le mu Yaya Jammeh. Jilankaŋ. Puru ali si a moyi, n ka diyaamu hakkilimaalu le. I ye a moyi. A ka ɲiŋ meŋ jelente ne. Ala be moo ke la moo baa la, a ka neŋo foloo le kuluyandi ka fo, a ka kulloo mara. Wala niŋ i ko doolu ye ko wuliyolu le, i ko doolu moo baa, i ka jele le. Ala be moo ke la moo baa ti, a ka neŋo foloo le kuliyaa, a ka kulloo mara. I ko kaari buka kulloo mara. Kana ke teeri ti. Moo soobeŋo nte. Allahu akbar kabiran. Duniyaa mu kacaa le ti, ali ali hakkiloo tu. Wo saatewo, Yaya Jammeh meŋ loo, moo jamaa le pareeta fo n kacaa le. I ko kabiriŋ m be Kanilai, before I was arrested. I naata jee, ko government koolu le naata jee. Baadiŋ Mandinkoolu, ka cibiri wandi feŋo la. Wo diyaata i ye baake. Ŋa a je le motoolu be bula la ko view, view be tamboo la, they are looking at Kanilai. Ŋa i be jele la. They are looking at Kanilai. I be tamboo la, n ko i ko ɲiŋ, i ko jumaa le, doolu ko n ye ko Mai Fatty bi jee, Ousainou Darboe jee, Fatoumata Tambajang bi jee. A fo, Alieu Demba jee. I moo jamaa le kondi. N ko ɲiŋ bee la haajoo te la bankoo la, a be tiɲaa la, ɲiŋ koridaa baa, ɲiŋ koridaa buka duŋ ɲiŋ koridaa kono ɲaama. N ko i lakatita le. I taata wo le fo i findi Ala Kunda siloo. Wo bee they are looking at the building. I ye CID-olu kii naŋ, boy doo le a be fraud squad. Ceesay Kontoŋ, he was a teacher before. Ɲoominkoo lem, i ye a kii naŋ, aniŋ Sane ciyankoo doo lem. I ye fenke mojo jibas kii naŋ, i ko i ka naa ka koridaa le juubee, étage telle bi jee. Bari bii buka taa wo enquête la ka taa Mankamang Kunda, how many étage le bi jee. Laanoo le meŋ be waafi, buka wo safee de. Ousainou Darboe account was seen in America, 620,000 dollars. Buka fo. Itolu ye a miira ko moo bee baa maŋ futuu baa? N se wo fo ali ye. N ko wo saatewo ɲiŋ, during the political info, a ye fayiroo ke jee. N daana niŋ Jalamaŋ be kacaa la, a ko i ŋaniyo puru jaŋ, a ko a ye bari jaŋ, feŋ te joloŋ na jaŋ. A ko meŋ bi jaŋ wo le ye a ɲori ka a fayi jana. So i ko they are targeting on Yaya Jammeh la koridaa. Ŋa moo ye n kumandi Dakar. A ko nte n maŋ ke Joolaa ti, n maŋ ke Mandinka ti. Bari Ala Yaya Jammeh, ŋa a kanu Ala niŋ kiilaa, muŋ ne mu a la diinoo. A ko ɲiŋ soojaroolu meŋ bi jee, meŋ be Lofa. I ka fayiroo meŋ ke la Buŋ Keebaa la wo étage-o. A ko nte nene maŋ taa Kanilai de, a ko ali la Kanilai jee, bantaŋ saba le bi jee. Kanilai saatewo to jee, bantaŋo to jee, m maŋ a fo Yaya Jammeh la ɲaa. Bari bantaŋ saba le bi jee, jaamaŋo bi jee, marché-o bi jee, a ko a ye jee le target fanaŋ. Puru i se sel doo, i se moota doo fayi naŋ jee. Wala ali la buŋo ye a tiɲaa. Ali la jaamaŋo se moolu faa Kanilai. A ko wo, i ye fayiroo ke fo siiɲaa saba, a maŋ duŋ. I ye a fayi fo a maŋ duŋ. I ko i faŋolu jakata le, silata le, kanta fayiroo ke, a ye naa toŋ itolu kaŋ, a ye buŋ. Bari wo le fanaŋ Adama Barrow la mantaa beŋo ti. Niŋ wo seeloo ɲiŋ boyita nuŋ Kanilai cak. Adama Barrow kuu fula, n fanaŋ se wo dii le la. Niŋ a diyaata i ye, i ye a safee. Niŋ a diyaata i ye, i la ɲiŋ baatara mooroo, i ka meŋ bee kiliŋ, n se meŋ jeenoo fayita a je la. Billahi wal kitaabi. I maŋ sutiyaa Ala ma, i ka i nene le, seetaani batulaa le be i lafiriŋ i la poosoolu la. I bee baatara ma. I bee baatara. I ye duwaa jee le ke ite, muŋ ne kayira bele be Gambia. Hani ka bii moolu ye baŋ i to, bankoo kamma be. So duwaa le, duwaa jaaboo le. Parce que mooroo meŋ ka malu, lonnaa meŋ ka malu, i ka taa i ka duwaa moo ye, hani ka bii bankoo moo maŋ, i be tiikaate ko ite faamaa mu wolu ti, i faamaa mu wolu ti, bari ite maŋ ke wolu ti. Nte le ŋa a fo, m maŋ a fo. Niŋ a ye meŋ dimi, i la kalaa ɲombo ɲombo, i ye a bula i juwo kono, i ye a suki. Ali la baatara maalu, ali maŋ ke feŋ ti, ali faaɲoolu, ali baaɲoolu le be futu la niŋ ali baamaɲoolu be ŋaŋ la laaraŋ koŋ. Ali ko alitolu mu mooroo ti, ali ye duwaa jaaboo, duwaa jaaboo le. Ali baatara maalu, ali maŋ ke feŋ ti, ali ye naafiki diŋ. Ali ye moo la bankoo bee tiɲaa, ko londoo le be a bulu. Meŋ ye a loŋ ko ali maŋ ke feŋ ti. Ali ye a miira ko alitolu mu feŋ ne ti, ka taa dabaroo ke ka taaliboolu soto. Ali ye duwaa jee le ke seedaa, muŋ ne jaabi de? Ali baatara ma, ali diyaamu. Fo moo si cibiri, ka m be kaari tiɲaa la, m be kaari dabari la. Halaali diŋo se wo ke, alitolu dankatoo diŋo. Ali ye n na bankoo tiɲaa bee niŋ faniyaa. Ali ka a miira ko mooriyaa mu ɲiŋ ne ti. Ŋol mi, bari dila m be a gaarandi la saayiŋ, wo duŋ mu 2017. N ka ndeysaan, faloo lombaloo wo le ka kooma siŋo muta. Wallahi, Bayitulaahi maŋ tara jikiriŋ. M maŋ jiki m baamaa la, m maŋ sembe m baamaa la, m maŋ sembe m faamaa la. Billahi wallahi tallahi, m be semberiŋ Mansa Tallaa le ma. Kiilaa horomoo sabala niŋ Kuraanoo niŋ a barkoo. N ko a ye tus. Ŋa a dookuu le kunuŋ. I ye n kobosoo, i ye a juubee. Niŋ i ye londoo soto, siiyaa, i ye a yitandi ko i ye londoo soto, i ye kaaw kuwo ke, i ye moolu la moolu ye firi. I bi naa wandi bankoo kaŋ, i be a tarama, i dooyaa riŋo. I ye faŋ ŋiŋa ŋiŋa la fo i juwo ye tara pit hakoo. Ŋa siiyaa noo to. I la bankoo duwaa foloo, i la bankoo ye kayiroo soto. N si a loŋ. Lonnaa buka a la kartaabuloo sika, i la bayiŋ bayiŋ. Niŋ wo nte teŋ, Seex Amadu Bamba, ali be a tili la, i ko a ye ko, a be nuŋ jaŋ Montréal. Wala, fenke Alhaji Maodo Malick Sy. A maŋ duwaa, a maŋ suturoo bee la. Londoo buka nakari. Hey, ntolu niŋ Seex Yankuba Njool, Seex Yakubu, woli Seex Sidiya Baba. Ŋa wala bole le. Jaliba Kuyatee ko ɲaa, a ko bii tiloo la Seex Yakubu. Wallahi, nte niŋ Yakuba futata daameŋ to, ate niŋ a maŋ futa. N na kotoo ke hani n be duwaa la, Ala maŋ neema niŋ kafaroo ke la Lankante Kanifi. Aniŋ Araabu Baaji. Ala maŋ suturoo mee la. Niŋ wo ke Seex Yakubu, ŋa a je ɲaameŋ dindiŋ maa, n faamaa la bunko la, n naata a loŋ, ŋa a tara fanaŋ wo le ɲaa. Wolu buntiŋolu le. Duniyaa mu kacaa le ti. Bari doolu ye moo moo je, i ko tiyandiŋ kooma. Woto Madu, nte fanaŋ na fansolu siyaata, bari ŋa naa ŋa wala bo, ŋa karanta londi. Sabu Bayti le mu wolu ti. Nte maŋ ke wolu ti de. Parce que nte la fansolu le siyaata moo bee la fansolu. Woto saayiŋ n fanaŋ bi naa wala le bondi, ŋa taaliboolu soto kati. N ko i ko la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ka. N be le, n be dundi ka badu ŋa bola ko Ba Kawsu ka meŋ ke. I dundi ka ba kara ɲaa ma ko ma kata. Woto ali hakkiloo tu. Duniyaa mu kacaa le ti. Wo koridaa. Hani i loota Dakar, France. France, Gambia is 6 hours flight. Hani wo nuclear bomboo le fayi naŋ, a te duŋ na wo fenkoo to. Feŋ ne bi jee, feŋ ne bi jee, wo le be a pempeŋ na. Saatee ruwaanoo le soto. Ala maŋ Ala ye sindi saatee meŋ ye a loŋ ko ruwaani kendoolu le bi jee. Ruwaanoo le ɲoo daŋ, ko woliyoo le ɲoo daŋ ɲaameŋ, annabiyoo le ɲoo daŋ ɲaameŋ. Wala annabi moolu siyaata. Bari mursalinoolu le fanaŋ fisata ɲiŋ to, Ala ye meŋ kii moolu kaŋ. Niŋ a je i be moo kii la moo kaŋ, i jikita a la. Maŋ fo annabi mu doolu maŋ jiki a la. Fo. Bari i bee la ɲaatonkaŋo mu jumaa ti? Annabi nte fori la fo i ye kiilaa sii. Sallallahu alaihi wasallam. I bee daata kiilaa horomoo saba. Woto ali si ali hakkiloo tu. Bari n ka meŋ fo Adama ye ko, Senegalese, let them stop selling to the Gambian territory. Billahi, wallahi, tallahi. Macky Sall, Yaya Jammeh ye a daŋ Ala ye, a faa daŋ Ala ye, a baa daŋ, it is the same thing. Yaya Jammeh maŋ ke ali fulaŋ ti, ali buka koroosiroo le ke. Sanji 32, n ka naa fil Ummil Quran. Bii n be a fo la de. Ummil Quran ka naafila wo la. Luŋ nene maŋ soto maake. Sanji 32. Fo ŋa meŋ fo rek, a koroosi. Hani a jare ko, Baytullah Hana Jana Dagala, oh, it's my own feelings. Baytullah Hana Jana Sis Ñama Sow, oh, that's my own feeling. Niŋ Ala teema. Wo be nte niŋ Ala dammaa le teema. Ɲiŋ mu n niidiyaa kuwo ti duniyaa kono. Bari kuu kiliŋ de ŋa hakkiloo tu niŋ siiɲoo teema. Puru n si jee fo ali ye, puru a ye koyi. I ye a loŋ, i ka a je le, he, ɲiŋ imaamoo le ka ɲiŋ kawandoo ke, a faŋo ka ɲiŋ ke. Wo mu a niŋ Ala teema le ti. Bari siiɲoo, wo le important duniyaa bii, i lafita i la laakira soto, i ye hakkiloo tu siiɲoo. Macky Sall siita Yaya Jammeh la motoo kono fo motoo janita. A ye meŋ bee tuumi Yaya Jammeh, duniyaa bee ye a loŋ ko Macky Sall mu wuloolu ti, Senegalese mu wuloolu le ti. Bii wo le naata finti. I ko a ka loo jaŋ ne puru n ka seeliŋ ke. Ɲiŋ duniyaa. Saayiŋ i be daameŋ silata. This was their motive. Wala n ko Barrow ye ko, i hakkiloo tu. Senegalese buka moo bambu i niŋ maloo maŋ foncoŋ mansayaa la. Billahi, wallahi, billahi, tallahi. Banku kiliŋ fo n ye personne meŋ ye a loŋ ko a niŋ Senegal diyaata, i labaŋ kuuta. Naafiki bankoo le. A te diyaa la. Fund. I ka loo i ka fayiroo ke jee. Kendiŋo ye n kumandi, a ko n ye ko ali la Kanilayi, a ko a la bantaba ti jee, marché ti jee, bantaŋ saba le bi jee. N ko haa. A ko i ye a loŋ nte maŋ taa jee de. Nte maŋ Kanilayi loŋ? A ko haa. A ye kali n ɲa kali saba, alisa 10 le be n bulu. A ko n ye bantaŋ saba le bi jee. I ye jee fanaŋ aim le. Fo jaamaŋo maŋ tara jee baŋ? N ko haa. A ko i ye jee aim le, Ala le maŋ i deemaa. N ko a ye ko ntolu ɲiŋ saatewo mu ti cosaani saatee le ti. I ye ɲiŋ saatewo taŋ, Macky Sall faa faŋo maŋ wuluu. Adama faa faŋo maŋ wuluu. Keebaa meŋ ye ɲiŋ saatewo loo, a loo Ala too le la. Simentoo, saatewo meŋ loo, aniŋ somboo meŋ loo, somboo meŋ loo, wo le barakata. N ka kaŋo le fo i ye le puru i ye a loŋ. I ye a faamu? So wo daliiloo le. So n ko a ye ko i si hakkiloo tu. N ka diyaamu Gambia service manoo, ali diyaamu Barrow ye. Because Kanilayi, Fooɲi mu Gambia diŋolu le ti. Moo jelu le be army, moo jelu le be service, moo maŋ contribute to security of the Gambia meŋ tambita Fooɲi la. N si wo fo ali ye. N ka meŋ fo, a maŋ ke keejoo ti de. Senegal ko i ko they are fourth in Africa. So a jarita i la ka simmoya ka find a professional army. Ali ye a korosi, ali ye a juubee, when Salif respond. Ali la moo fo bii, ali ye i la hakkiloo tu. Niŋ Salif ye respond, ko ntolu le be fayiroo la, Salif be tenkuŋ. A be juubee la, a be fayiroo la. Was making his own plans. A be kuu ke la ɲinaŋ. A be taarikoo be tambi la a ka meŋ ke nuŋ. I ye meŋ ke Madina Mankagne. Wo saatewo, hani bii niŋ i ko Senegal soojaaroo ye Madina Mankagne ti taa. Fulanjaŋo mintoo, niŋ i ko soojaaroo ye ko ŋa taa Kapa, i be a fo la n te taa jee. Bari ɲiŋ doo le be ke la taarikoo ti a bee ti, ali si ali ye a juubee. I ye a loŋ n ka a fo i ye ko mbiroo meŋ ye a loŋ moo meŋ ka ɲooboriŋ ke a kunca, biko ŋa a moyi i la rajoo to i be diyaamu la, haa, i ye kampo kaari taa le, i ye kampo, n ka a juubee, n ka jele. Ɲiŋ Casamance barabaroo, that nte maŋ meŋ loŋ. Dulaa ti jee nte maŋ meŋ loŋ. Ntolu taamata ɲiŋ dulaa to siŋo la fo ka finti Bignona. N baadiŋ jelu le fututa, n baadiŋ musu jelu le fututa, Huruma moolu ka taa Maɲibito la. N baadiŋ musu jelu le fututa ɲiŋ saatewolu to. N ka taama siŋo la ka taa Maɲibito la. Huruma dansoo be diyaariŋ Eko. Palpuseer. Ntolu bee n baadiŋolu. Aduŋ bii, telephone. Ite be tara looriŋ, i ko soldier ka diyaamu haa, they will hit both parties. I be rebel base-o bee le hit la. Ite mu soojaa, i ka wo fo radio. Fo a ye a miira ɲiŋ mu politikoo le ti baŋ? Ŋa taa rek, ŋa a juubee what will happen. Niŋ Ala be siiriŋ. Ntolu bee mu banku kiliŋ to, bari i ye a mantara dookuu kaŋ, ite ye a bee taa sooloo kaŋ, i be la sila kendoo soto kaŋ. Niŋ Ala mu fula le ti, a be koyi la moo bee la. Bari n ka meŋ diyaamu Adama Barrow, ali diyaamu a ye. Niŋ a maŋ makin ɲiŋ Senegal bee la kulubaliyaa la, ka a dandi la Senegal. N ka meŋ fo ŋa a loŋ ne, because ɲiŋ kuwo ɲiŋ, a ko ɲiŋ kuwo ɲiŋ ye a tabi le. Bari a la moolu bi jee, moo commandant meŋ be Kanilai, i maŋ soŋ. A ko n ye ko Yankuba Dramé, a la CDS Dramé, aniŋ a la force de la armée, n ko a ye Omar Faye. A ko n ye ko ɲiŋ bee kuu kalamuta le. Bari i maŋ haaɲi ka a fo boy soldier. N ko a ye ko non, Dramé wo semboo, Dramé ko a be lafiriŋ Fooɲi ye tiɲaa. Bari kabiriŋ a faamaa fanaŋ bi naa Fooɲi, jolaa la juwo ka juwo kuu wo la, hani a ye buŋ. N ko a buka malu, wo ye feŋ wo feŋ a na kuwo kaŋ. N ko a niŋ fitinoo wulita Gambia, i be ate faa la le. N ko a n fanaŋ si kuma fo. Yaya Jammeh niŋ i be a koŋ na, i ye a kaaɲaŋ. N ko a Yankuba Dramé, niŋ fitinoo wulita among the forces, n ko a i be a faa la le. Because he don't have any support. Moolu maŋ lafi a la, muŋ na a daa jikoo. He's the worst CDS. So, ali duwaa bankoo ye tenkuŋ. N ka meŋ fo ŋa a loŋ ne, moolu be kamfaariŋ baake. Niŋ alitolu meŋ ye a loŋ ko the interior minister, ali be deeriŋ tuk, IGP, ali te diyaamu la. Billahi, wallahi, tallahi, salijoo le be n bala. Ala ye meŋ loo kaaɲanta. Bari niŋ a maŋ ɲiŋ stop selling in the Gambian territory, I bi naa problemoo le sii la ali faŋ ma. Niŋ a ko kum, ite you are a security head. Ali be miira it's a concern, ite kanata i la dimbaa duŋ. N ka meŋ diyaamu ŋa a loŋ de. Moo ka lafi i faŋ na. Nte UDP ŋoo doo le. A ko n ye bayitila, a ko niŋ moolu ko ite ye Adama Barrow koŋ ne, a ka nte jaakali le. A ko n ye ko ite maŋ Adama Barrow koŋ. N ko a ye muŋ na? A ko n ye ntolu ŋa feŋ wo feŋ plan Adama Barrow kaŋ, ite le ka a tiɲaa. A ko wo ye n jaakali. N ko a ye hani, n ko a ye nte je le, nte buka moo koŋ. Bari tooɲaa, niŋ a lafita tooɲaa la, niŋ a be diyaa la. Bari a ko a be faniyaa le bambu la, a be Senegal kuwo le taa la, Gambia la kuwo, n ko a ye niŋ a te diyaa la. Adama wo barakoo soto, you can threaten me. Niŋ keeyaa le, nte le keeyaata Adama Barrow. Niŋ haaɲoo le, nte le haaɲita Adama Barrow ti. Billahi wala. Hani ŋooro a maŋ futa a ma. Hani ŋooro a maŋ futa a ma. N ko a ye bari, niŋ i ye a je n ka bori fitinoo la, nte ŋa fitinoo ye a commencé dulaa loŋ ne. Niŋ i ye taa ka a bondi, a be daŋ na daamiŋ moo maŋ a loŋ. Fo a maŋ ke? Fo a maŋ ke? So, i ka wo le juubee. N ko a ye fitinoo, a commencé la, a be labaŋ na daamiŋ moo maŋ a loŋ. N ko a ye ko n be kuma kiliŋ fo la, security failure, a punta in Liberia. Niŋ kabiriŋ Liberia, Charles Taylor NPFL ye Nimba County ye rebellion commencé wo to, to fight with the loyal forces to Samuel Doe. Charles Taylor. I bi jee, Sierra Leone maŋ soŋ na i la border seal la baake. In 1991, rebellion commencé. 1991, 92, rebellion commencé in 92, rebellion commencé in Freetown. How many years? 14 years. How many lives a ye meŋ tiɲaa aniŋ properties? Moo jelu la niyo a ye meŋ kasaari, how many family he displaced? Doolu bi jee family borita ɲoo kaŋ, i te ɲoo je la koteŋ fo duniyaa baŋ. Jumaa le wo saabu? Ignorance. Aniŋ ka maŋ tooɲaa fo. Wo le wo saabu. N ko a ye ignorance, a maŋ beteyaa. Kana sii moo be i la bankoo tiɲaa la, i ye a fo i ko sii. Even the president is wrong, a fo a ye, ɲiŋ ne be ke kaŋ. I ye kaloo taa, i maŋ kaloo taa president, i ka kaloo taa puru bankoo ye. You will defend the country. Wo kaloo ɲiŋ i be kontibo la alikiyaama. Wo kaburoo to president maŋ tara loo la de, i baa maŋ tara loo la, i faa maŋ tara, i dammaa niŋ Ala. So i ɲanta jee le consider. I la bankoo ka, ite ke la ɲaatonkoo ti be baŋ, ite tara la ɲaatonkoo, ite tooɲaa fo la. Ɲiŋ maŋ fo ko loŋ security. How can you take Dudu Sano as a security advisor? A ye muŋ ne loŋ? Dil Mano. A maŋ ke Gambia fallansaroo ti pii. Kele borilaa diŋo. How can it be possible? How can this man succeed? You put competent people. Bari meŋ ka loo ka i jayi ka a fo Adama be tooɲaa kaŋ, wo be faniyaa le ma. I maŋ lafi i la. Niŋ bankoo ko joŋ kirip, i be kuma ko moyi la ɲiŋ na koo de jela la faŋ. Bari niŋ n be diyaamu la a ye kafundi. N ko a ye wo le naa joŋo ɲanta ka hakkiloo tu. Fo a maŋ ke? N ko a ye ko niŋ i ye a je nte buka soŋ fitinoo la ɲiŋ bankoo ye. Fitinoo commencé dulaa ye a loŋ, a labaŋ dulaa moo maŋ a loŋ. Fo a maŋ ke? N ko a ye ko nte, I've been to Sierra Leone on Friday, 23rd March 1997. Wo tumoo ŋa ɲiŋ cash power project o samba naŋ Gambia. Fo n taata n niŋ First Lady siita. Tuti Faal Jammeh, nte, Ablaye Kujabi, Cinsa Jawara, Yankuba Touray, Fatoumata Jahumpa Ceesay. With n na friend doo le from Sierra Leone, i ka a fo a ye John Yambasu. Bii, wo time le ŋa ɲiŋ cash power project samba naŋ. Wo time o ye pole soolu samba naŋ puru Sierra Leone. 500 pole. I maŋ a je wo tumoo feŋko aniŋ cable. I maŋ a je Gambia wo tumoo, Gambia la kuraŋo cable o, a ka neemaa le soto. Ɲiŋ foolee taa nte le ye a saabu Gambia. Nte le ŋa a saabu Gambia. Rubber soto teŋ, cable o ɲiŋ, nte le ŋa a saabu Gambia. Nte le wo ɲante. So i ye 500 le samba naŋ, i be Freetown Airport. So kabiriŋ n na wolu kasata, nte taata jee ka negotiation o ke niŋ wo tubaaboolu. N dunta jee Friday, on the 23rd of March 1997. Sunday, 25th, RUF dunta capital o kono Freetown. Wo bii saato bii diyaata bii la, ko Baytilaa be baluu la, ko bii a be finti la, a be diyaamu la. Hey, Ala le ka a la joŋo kantaŋ, moo buka moo kantaŋ noo. Billahi. Wo keloo, RUF, because niŋ i bota Lungi ka taa Sierra Leone, it will take you 3 hours. Ferryoo. So rebeloolu ye a smuggle teŋ naŋ, i dunta Freetown. Sunday. Nte ɲinata wolu la muk. Random fighting. Ka bundiroo ke civilian dindiŋ musu, wolu they are filing in rapid, Kalashnikov, moolu be boyi kaŋ. Pim, pim, pim. I maŋ a juubee dindiŋ, i maŋ a juubee keebaa. In 1997. N bota wo la, n taata hoteloo kono. N ŋa n na moolu tara jee, n ko a ye ko ali lie down. N ko hotel owner, n ko a ye ko let us change the fenkoo. N ko a ye ko ŋa duuma taa. Ŋa buŋo taa duuma. Ŋa matelaal bee jindi ka a laa duuma. Nte le ka finti Banta ka taa domoroo saŋ. Wolu a be duuriŋ ne. Ala la mansayaa la. I ye a loŋ, a kuwo bee buka saata noo. I ye a je, n dunta wo le ɲaa. Fo a kuwo sumayaata kak. Ŋa wo kuwo négocier fo pooloolu naata. 500 poles. I ye a naati, wo tumoo lem Gambia naa commencé ka jet fenkoo, ɲiŋ rubber band, fenkoo cable teŋ santo. Nte le ye a sababu duŋ na Gambia. Wanna baatara wo baatara be ɲiŋ government kono, i be Gambia kono, i ye kuu wo kuu ŋaniyaa fo nte ye Baytulaahi, i maŋ tusi noo nte ma. Bilaahi Ala be n fee, because ŋa ŋaniyoo le soto bankoo ye. Moo kana i batandi, moo la kalaa kana i batandi. Nte ŋa ŋaniyoo le soto bankoo ye. Itolu maŋ ŋaniyoo soto. Ali wo lampoo ɲiŋ, jumaa le be jee meŋ buka useless, cash power? There's nobody in the Gambia. Niŋ meŋ lafita ka n challenge, ŋa meŋ ke, okay. Nte le ŋa wo saabu Gambia. I lay my life for Gambia. Nte niŋ Sénégalais ye nte loŋ, kabiriŋ n be Dakar. N se kacaa ko, bari niŋ i naata puru n jutuɲaa la Gambia la kuwo la, n niŋ i be ɲoo muta la. Nte le ŋa wo saabu Gambia. That was in 1997. I se n faanoo je. Nte le ŋa a introduce. N niŋ John Yambasu m bota, n taata fo Fann Residence. Ka Alhaji Konte la visa taa, ka a la passeport taa, ka visa dii a la, Alhaji Konte. Ɲiŋ meŋ be daa diimaa teŋ, meŋ sawunta teŋ Barrow. N taata ka a la visa taa Fann Residence. Wo tumoo ambassador meŋ be jee, i ka a fo a ye Jacques Prokopec. N taata ŋa a la visa taa, n naata ŋa a dii Alhaji Konte, a taata Pelvo Economy in Cuba, in Czech Republic. Wo niŋ Ukraine de siyaa border. Nte kabiriŋ n taata, n taata fo niŋ Ukraine border. I ye a je, kabiriŋ n taata Czech Republic, n taata wo le ɲaama fo Vienna. Ka laa Vienna in Austria, ka muru naŋ Czech Republic. Company doo le ka a fo Pelvo Economy. Wo tubaaboolu meŋ naata, i ka a fo a ye Vasek Pisat. Itolu be nuŋ communist, bee be Soviet la, kabiriŋ Soviet talaata, i became a millionaire, boy ɲiŋ be 23 years. N naata ŋa i samba naŋ Gambia. Nte ŋa ŋaniyoo soto Gambia. Hani is this Eastern Bank of India line of credit, I introduced to the Gambian government. Nte Baytulaahi meŋ jita. Wala maŋ sila. Baataroo meŋ ka diyaamu i la poosoo le, poosi kono diŋolu, aniŋ meŋ ka diyaamu bankoo la ɲantoo ye, meŋ lafita bankoo la. Wo, nte ŋa meŋ kata, i ye a kata le, bee le ye a utilize. Because line of credit ye meŋ taa, moo bee le nafaa ke a la. Nte le ŋa a introduce the Gambia government. So niŋ i be diaspora with PhD, with your philosophy, i ye muŋ ne soto? Kuu ke Gambia bankoo kaŋ, moolu si a loŋ ko kaari le fanaŋ ye ɲiŋ samba naŋ Gambia. I si a loŋ ko you have a blessed mother to challenge Baytulaahi. These barbarians like Tombong Jatta and co, i ye muŋ ne naati ɲiŋ bankoo kaŋ? Sanji 22, hani a project, they cannot even launch it in the Gambia. Bii bee ka juwolu yele na cash power la. So moo wo moo ka nte insult, a ka n neŋ, a kana moo dimi. A baa le mu, a faa le mu, kana cash power le mala ke kuu ke jee. So a kana moo dimi. A kana moo dimi. Do something for your country. Nte I have a big heart for the Gambia. So I will not compromise on the security situation of the Gambia. Because nte te ke la banku koteŋ diŋ ti niŋ a maŋ ke Gambia ti. Possible. So I will not even joke with it. Let me make my stand very clear to every Gambian. So wo le naa ŋa a loo wata Gambia ŋaniyoo, Ala ka wo le joo. So niŋ meŋ ko you are planning for Baytulaahi, you are wasting your time. I mu Sénégalais wo, i mu Gambian wo, nte ŋa Gambia le je. Aduŋ nte ka tooɲaa le fasa, Ala ko tooɲaa. Tooɲaa fasa, Ala be i deemaa la. So wo le naa niŋ i be siiriŋ i ka tiliŋ ne. Hani nte bii i ye a juubee. Niŋ doo le, hani nte faŋ, doo le naata a fo n ye, a ko n ye a be jookoo la GSM kono. A ko n ye Baytulaahi, a ko n ye ko ite GSM company ɲanta ka ite joo. Parce que ite le ka a saabu. Moo jamaa ka credit ko sanke la moyi la audio la. N ko ɲina Ala. N ko Ala maŋ i ke meŋ ti, i te wo soto la. Ala ye i ke meŋ ti, i be wo dammaa le soto la. So moolu si hakkiloo tu. So wo le tinna moolu si hakkiloo tu. I ye a faamu? So wo le naa ali si diyaamu, ali si hakkiloo tu wo kuwo la. Nte ka meŋ diyaamu ŋa a loŋ ne. I'm not telling stories. I ye a faamu? N ka feŋ wo feŋ naa waatoo la. Sali Batu fanaŋ, MFDC la respond, ŋa a juubee muŋ ne be ke la. I ye a loŋ itolu be diyaamu la i la rajoolu ko, haa, i ye kampu kaari buusi le, dulaa kaari buusi le. Itolu ye a miira ko media campaign, that's the only solution. Wo buka, ɲiŋ mu cewolu ti de, sanji 40 maŋ ke karata naani, wala tili 40. Wo maŋ ke bii ti de. So niŋ i ko you want to try this, you are wasting your time. Ɲiŋ be keloo la waati meŋ na, Macky Sall faŋ be school. Yoo, so niŋ wo ko Français le be a bulu, Ala, a be ɲiŋ faŋ, a ŋa laa rek. Labaŋo soldiers will turn against him. N ko n ka taa wo le. Ate muŋ ne wo le miira. So wo le naa ɲinnu, ali diyaamu i ye. Let them change their course. Niŋ i be fayiroo ke la, i la mootaalu ye daŋ Senegal, Casamance, i kana futa Gambia. N ka meŋ fo ŋa a loŋ ne. Ali be caakaŋ na ɲiŋ diyaamoo la, niŋ ali ko luŋ meŋ kiliŋ, ali be selsol je la, i be joloo la Banjul, Serekunda, Brikama. Aduŋ moo te moo control noo la. Everybody will lose chain of command. Ka a fo you are an officer, i te i obey la. Billahi wal kitab. M bee ŋa a je le. People, men are not satisfied. Atolu senior officers, atolu faŋ ye a loŋ ko security apparatus, atolu faŋ ŋa ko ali la dindiŋolu maŋ kontaani. N ka meŋ fo ŋa a loŋ ne. Wo le naa n ka meŋ fo, n ka diyaamu, ali diyaamu. Niŋ a duuta ɲiŋ civilianoo meŋ be haw haw teŋ teŋ. Wolu bee be juwolu dundi la laarandaa kono, atolu le be, you lay your life for your people. Because moolu be atolu le target la. Nte ka meŋ diyaamu ŋa a loŋ. I'm not telling you stories. Bari n ka diyaamu meŋ ye a loŋ ko Ala si a manafaa. So ali diyaamu i ye. Ali beŋ, ali ye a fo a ye ko let them Senegal stop selling in the Gambian soil. Niŋ i ka i miira ko i be Yaya Jammeh la corridor la, wo moo faŋo maŋ wuluu Senegal la gouvernement kono, meŋ faa be laariŋ a siisoo kaŋ, who will penetrate Kanilai. N si wo fo ali ye, puru ali ye wo loŋ. I ye a moyi, i be a kata la, i ye i baamaa wuli niŋ i ye a seendi, i ye a ke sukutu mereŋo. A kata i faamaa ye baake. Hani i faamaa be i bula, a ye a seneyandi. Tumoo doo ate se wo soto, i ye a loŋ wo te ke noo la. Wo corridor mu, wo maŋ ke batara corridor ti. Saatee ka a loŋ ne, saatee niŋ i dunta, Ala ye moo meŋ soŋ, i ka saatee ruwaanoo le ka wolu le juubee. Duniyaa, musoolu bee mu musoolu ti bari i ye ɲoo daŋ ne. Kewolu bee mu kewolu ti bari i ye ɲoo daŋ ne. Kaari mu soojaroo ti, i ka a loŋ ko soojaroo le mu. Kaari mu kee le ti, keeyaa ɲoo daŋ ne. A fanaa siifaa jamaa le bi jee. So n ka meŋ fo ŋa a loŋ ne. So ali diyaamu Barrow ye. Let him, niŋ i maŋ fata ɲiŋ Foni la ɲiŋ problem, you cause your problem. Billahi wallahi tallahi. Niŋ a ko Kim, ite maŋ security soto. N be kuma kiliŋ fo, n ko studio be Gambia. I maŋ a loŋ. Aduŋ moolu be jonkotoriŋ. I ye nte je le, nte la ɲiŋ diyaamoo ka i kanandi kuu jamaa la, i maŋ wo loŋ. Studio be Gambia, billahi wallahi. Moo wo moo ye macoo karasi, you cannot even control the crowd. N ka meŋ fo ŋa a loŋ ne, i ye i hakiloo niŋ taamandi. Dialogue le beteyaata. Because bii, ali ka ICC meŋ fo Yaya Jammeh le, a bee be denkuŋ na ali kuŋo kaŋ. I ye a loŋ n meeta ka ɲiŋ fo ali ye. Bii niŋ catastrophe, niŋ Sénégalais le ye moo buŋ, fo moo faata Foni, fitinoo wulita, you will be held responsible. Ko i be a fo la ite le ye a ke. Ko you doesn't comment. I ko you comment, you condemn, ite moo ti Sénégalais soojaroo te loo la Gambia. Bari moo barama le kunu. I ye moo barama le Foni, i ye boyoo buŋ kidoo la. Niŋ a faata nuŋ, you doesn't condemn that. Who is Macky Sall? Who is Sénégal soojaroo mu jumaa le ti? Itolu se keeyaa ke, i ye kee kuŋ ne, kabiriŋ i ye selidiŋ kuntu jaŋ, i maŋ i dee. I maŋ tenkuŋ. Fo i ka bori, i buka tene la jee, kele ke la wuloo ko. Kewo muŋ na i ka bori. Fo a miira ko soojariyaa mu daa ko la, wala ka uniform jamaa duŋ, ka jabi, ka ali ɲoo julumandi motoo kono. Diyaamu i la moolu ye. N ka meŋ fo ŋa a loŋ ne, billahi wallahi tallahi. Busu le ka i yera. I la saama ka miira. A loŋ tubaaboo nte saamuta ɲoo ti. N ka meŋ fo ŋa a loŋ ne. Parce que niŋ i ye a juubee fenkoo, Madame Deken, Ate be nuŋ jiyaa ti saŋ, Nene taata nuŋ koobariŋ ne State House. President Jammeh ye a je, a ko i ye a tu jee. Bari i maŋ a je kabiriŋ Barrow ɲolu naata, a fatata jee ka taa ka wuli a fo. A miira ka taa tuŋ safe, wolu ye a use parita ye a bayi. I si a loŋ ko Yaya Jammeh kam, Yaya Jammeh niŋ a ye kuu ɲimmaa ke, a joo ɲimmaa la. Niŋ i maŋ wo ke fo niŋ dooyaa niŋ maloo. Ala ye ɲiŋ kewo soto le, a ye duwaa jaaboo le soto. Niŋ i ye a juubee, even Jimbi Jammeh, 9 million dollars a bondi Guaranty Trust Bank, a ka koloo meŋ suuɲaa ka a save. Wo tumoo kabiriŋ a be State House, aniŋ Sana Jaaju, Baɲulundiŋ, protocol ɲiŋ. A naata, aniŋ wo le dunta kanoo la. Puru a be wo use la ɲaameŋ. I ye a loŋ fanaŋ faanoo ye wo batandi. So aniŋ wo dunta ɲoo bulu, i be tuluŋo la. So a ka muŋ ne ke, musu meseŋo, juu meseŋo, kewo buka a sii. Astafurlah, Alamaa Ala ye yamfa n ye. Bari ɲiŋ, niŋ i ye Jimbi, kayi, i taata wo le ɲaama. So aniŋ wo be kanoo la fo labaŋ, Sana Jaaju aniŋ a la musoo ye problème soto, Alhaji Sise, aniŋ Alhaji Sise protocol, a baadiŋo le. Fo labaŋ aniŋ a la musoo ye problème soto Jimbi Jammeh la kuwo la. Puru muŋ kam, a ka wo use le. Puru niŋ President Jammeh be taama la, advance party a ka moolu sika naŋ ka a dii a la, wolu ka tambi as an advance party. A ka doolu samba wo le ɲaama tubaabu, ka i samba wo la as an advance, abscond. Ɲiŋ sunkutoo ɲiŋ, a kuriyaata baake. Ka taa te. Wala wo kodoo ate niŋ fenke. Aisatu. Aisatu wo faŋo, wo buka Joolaa kaŋ fo. Suruwaa kaŋo rek. Aduŋ ate Jimbi Jammeh, ate le tinna i ye Jaari Baaji bayi. Jaari Baaji be nuŋ Bravo Company cabinet. Ate le naa bayi, because a ye wo hate le. Wo le lookuuta a ti, wo le ɲiiɲaata a ti, wo le daajikata a ti. A ye wo ke le. Luŋ meŋ na i be wo bayi la, a ka a fo bii, sa waa ji dina dem, dañ ko dàq. Wo ye a kontaani, moo la maasiiboo. Bari bii ale, ite fanaŋ saayiŋ bii i be protocol yaa, Jaari hanan de sa process, living freely. Jaari ko n ye ko, a ko n ye ko uncle, a ko n ye billahi wala tallahi, nte Yaya Jammeh meŋ ke nte, nte te Yaya Jammeh koŋ na. Jaari told me live. Wo time la a diyaamuta Jena Baji la kuwo la, a ye audio bondi. A ko n ye uncle, a ko n ye ko Jena Baji. Jaari Baji, a baamaa bota Doliya. A ko n ye uncle, a ko n ye billahi wala nte maŋ ŋaniya jawoo soto President Jammeh. Nte ŋa a loŋ ko President Jammeh maŋ nte bayi. Ntolu le ye wo kuriyaa bee ke. Ntolu ye a miira ko they are so much proud kuriyaa. Saayiŋ bii duŋ, niŋ i ye wo miira wolu hani domori kendoo faŋ i buka a soto. Yaya Jammeh la koridaa teeyaa, koridaa keemaalu, a ka kodoo dii i la, a ye baamaa hijindi, a ye kuwo bee ke. Bari wuliyaa, saayiŋ itolu m be i ɲininkaa la, Seni Jammeh, Bire Jammeh, Jimbi Jammeh, Aisatu Jammeh, Hawa Mundaw. Hawa Mundaw. Saayiŋ, ka taa i la barindiŋo Assistant ma. Saayiŋ ɲinnu ko they are targeting ka a la koridaa boŋ. Saayiŋ, nte mu foroo ti, muŋ ne mu foroo ti? Foroo wo le ka a la kaŋo kanta. Saayiŋ Sénégalais la hamoo meŋ ti, ka a la koridaa wooni, koridaa ka a boŋ, ka a teyi, ka a la baadiŋolu faa. Ali be a tara maa la, ali ko ali ka bula Barrow la mansakundaa le. You see them? Fo a mara Ala be sono. Kunuŋ itolu le be kibira. Nte niŋ Yaya Jammeh le denta. Nte niŋ a musoo close. Nte faamaa niŋ Yaya Jammeh faamaa. Baa kiliŋ, faa kiliŋ. Bii ale, a maŋ finti. Mennu maŋ a fo niŋ Yaya Jammeh baa kiliŋ, faa kiliŋ. Wolu hayina de. Ali ye wolu le tara jee. Wolu still they are very loyal. So kibiroo le. N niŋ kaari denta. Hey, moolu ye wo je le. Mennu ka i la moyo la kaŋ, mennu maŋ diinoo loŋ. Taa Annabilaahi Nuhu la histoire to, a diŋo niŋ a la musoo. Tuufaan waamoo time o. Niŋ n ko m be audio sara la, audio be jamfa la. Saliwaatoo siita le. Alansaroo. I ye a faamu? A faniyaa le mu. Duwanti, nte niŋ ate denta. Ala nene maŋ suutoo sino, bari m be ɲinnu fo la, ɲinnu, billahi wallahi taala, i be seedaa daani la. Niŋ a diyaata Mansa Talla, ɲinnu, i be seedaa daani la le, ɲiiɲaa ɲanta joo la ɲiiɲaa la. Way bori ye a miira ko da enjo, niŋ ali maŋ finti, ali ye tewo ɲiŋ tuubi, ali ye apologize, ali be sii la, ali ye a fo n ɲe niŋ ŋa a loŋ. Luŋ wo luŋ Gambia bataa be kafu la le, marsi no kan. People will react against Barrow's government. Ali be taa mintoo, ali taa ali ye tuubi, ali ye baatara meŋ ke. Ala buka bii joo, ka kunuŋ ne joo. I ye a faamu? Macky Sall nene maŋ lafi Gambia la, Sénégalais maŋ lafi Gambia la. Wo ne Gambia baataroo, i ka a fo le ntolu bee mu baakuu kiliŋ ti. Maybe baataroo. Muna niŋ moo wo moo ko nte niŋ Furaŋo be buŋ kiliŋ de, wo mu tooɲaa. 2016, before the election, Macky Sall ye Senegalese tii naŋ jaŋ puru i se Gambian fenkoo, National Assembly building, i se a jani. Billahi, puru i se a jani. Gambian Assembly, National Assembly, puru i se jee jani ɲaameŋ, Election House aniŋ Gambia Petroleum House. Wo boyoo ɲiŋ, jumaa le ye a muta? Kabiriŋ i ye a loŋ ko information leakta, jangulasoo le ye a bayindi, i ye a muta mintoo? Hamdallaye. I ye a arrest, i ye a buutee kendeke. I naata i ye a laa ɲiŋ Batara mansakundaa, Adama Barrow la ɲiŋ mansakundaa le ye a bula. So wolu la kuu jamaa le be sellaariŋ taabuloo kono, meŋ ye a loŋ ko i ye a ke. So i ye wo le ke. Bari bii ko jangulasoolu, moolu maŋ beteyaa. So wo le naa niŋ Barrow ko is giving a press release, why does he condemn? I ka cells-olu meŋ boyindi. Nte kam, ali si ali ye a juubee jaŋ ne Foniké ti. The response will be. Bari hakkiloo tu de. Keloo meŋ be Casamance, ali kana caakaa a la de. Ali kana caakaa a la de. Niŋ ali maŋ diyaamu ɲiŋ ye, a ye Senegalese stop. I lafita ka buŋo tayi. Moo wo moo lafita ka Yaya Jammeh la ɲiŋ buŋo tayi, taa i ye baamaa murundi, a ye ke sunkutoo ti, a ye kataa i faamaa ye baake, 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 baake. A kana ŋaɲi ŋaɲi laaraŋ kaŋ, wo si a ke noo. Taa moyi, n ka meŋ fo ŋa a loŋ ne. So faloo loŋ baloo, ɲoo korda, ali a bula jayi free. So n ka wo le fo ali ye puru a ka ali hakkiloo tu. So ali diyaamu a ye. N ka meŋ fo ŋa a loŋ ne de. Billahi wala tallahi. Any day cells-olu naata ka hadamadiŋo faa, i ye moolu la buŋ jamaa le maa, bari hadamadiŋo maa, luŋ-wo-luŋ it will cause commotion. And you don't have any support. Senegalese cannot hold the security of the Gambia, aniŋ Nigeria, aniŋ Ghana, ka meŋ fo bankoo la. Ite maŋ keloo loŋ. Niŋ a ye nte ka bori keloo la, the caliber of the weapon in the Gambia, a semboo warata. Wo jamaa maŋ wo loŋ. M ye support ɲaa wo ɲaa, bari m maŋ lafi moolu ye bankoo tiɲaa. Bunjaŋolu ka a tiɲaa, a maŋ ke n ɲe feŋ ti, bari hadamadiŋo, a be ke la mass destruction of human beings. Hadamadiŋo, wo le ye m balandi. Niŋ Senegal daa kenseŋo la, wolu be bankoo bula la, i be bori la. I be uniform, i be kiloolu fayi la. N ko i ye a je le niŋ rebeloo, i ka kiloolu fayi ka bori. Wo le ka jookinoo duŋ ka uniformoo laa a kaŋ. N ka meŋ fo ŋa a loŋ ne. Jaapalee kafoo le wo ti, hakkiloo tu. Nte be daŋ na le jaŋ. Bari saani meŋ tara APRC fundraising dance be ke la Sukuta Hall on the 19th. Ali bee la buuɲaa bi jee. M be daŋ na le jaŋ. Ali niŋ ali baadiŋmaa le mu, Baitullah Almarusa Jamaat, Babil Masjid. Assalamu alaikum.